la lluvia ácida? Es una de las consecuencias de la contaminación atmosférica. Los gases procedentes de la quema de combustibles reaccionan con el oxígeno del aire y el vapor de agua, transformándose en ácidos que se depositan sobre la superficie terrestre a través de las precipitaciones. Esta acidificación del suelo y de las aguas superficiales tienen efectos devastadores sobre los ecosistemas y supone un grave peligro para los seres vivos. ¿Por qué se produce la lluvia ácida? La mayor incidencia de lluvia ácida en nuestros días es provocada por la acción humana, sobre todo debido al uso de combustibles fósiles, ejemplo, petróleo y carbón, que provienen de las fábricas, vehículos, centrales eléctricas y calderas. ¿La lluvia ácida puede provocarles problemas de salud a las personas? Sí, porque los contaminantes del aire como el dióxido de azufre y los óxidos de nitrógeno pueden causar enfermedades respiratorias como el asma o la bronquitis crónica. Al combinarse con la humedad ambiental, estas sustancias se precipitan en forma de lluvia ácida, cayendo sobre la tierra, el agua, los bosques y los edificios, dañándolo todo debido a su acidez. Por tanto, la lluvia ácida deteriora el medio ambiente, además de los contaminantes que son expulsados por la quema de derivados de petróleo como el azufre, del carbón y unos productos más variados. No solo contaminan el aire y la humedad de la zona que están mal crearse, sino que pueden recorrer largas distancias por el viento, hasta miles de kilómetros, antes de llegar a combinarse con la humedad, convertirse en ácidos y caer en forma de precipitaciones, ya sea en la propia lluvia o bien nieve, granizo, niebla. La lluvia ácida tiene consigo diferentes impactos en lo que se respecta a lo ambiental. Uno de ellos sería la acidificación del agua, lo cual se caracteriza por ser de tipo terrestre, como ríos, lagos, mares y océanos. Por tanto, daños graves en la vida acuática y en la terrestre, al no poder beber de estas aguas ni alimentarse de peces y otros animales que habitan. El segundo impacto que tiene son los daños importantes en la vegetación, en zonas forestales y selváticas de forma directa e indirecta. Este fenómeno atmosférico contiene patrones que provocan que algunos iones bajen hasta entrar en contacto con la Tierra, y esto empobrece el suelo, haciendo que pierda sus nutrientes. La consecuencia directa de esto es que los vegetales padecen estrés y deficiencia, que les hace enfermar, más vulnerables a contraer plagas e incluso a morir. Donde esto sucede hay menos vegetación, menos hábitat y alimento para animales y personas. Los ácidos que contienen sulfato provocan un aumento en el efecto invernadero. Aunque pueden ser pequeñas cantidades de sulfato, estas al estar en contacto con ciertos componentes presentes en zonas pantanosas incrementan la producción de gas metano. Después de haber escuchado cómo se genera la lluvia ácida, sus efectos y consecuencias con el medio ambiente, ahora busquemos soluciones para detener la lluvia ácida. Las medidas para implementar la fomentación de la lluvia ácida pasan siempre por una mayor conciencia de los efectos contaminantes del mundo industrial y por ende medidas efectivas el control sobre los gases que echamos a la atmósfera. Algunas medidas usuales son las siguientes: reducir el azufre que hay en los combustibles fósiles y obligar a los conductores a emplear convertores catalíticos en sus vehículos públicos o privados. Migrar hacia tecnologías verdes o al menos más seguras para el medio ambiente, sobre todo en materiales de obtención de energía eléctrica. Un ejemplo es como apagando las luces de nuestras casas y tratando de reducir el uso de energía eléctrica. 3. Agregar compuestos alcalinos a los lagos y ríos para reutilizar el pH cuando se detecta la presencia de lluvia ácida. Optar por un mundo industrial que controle la emisión de gases de dióxido de azufre o nitrógeno. En todo caso, ofrecen alternativas de neutralización de dichos gases antes de sus vertederos a la atmósfera. Y por último, fomentar el transporte público y a las alternativas ecosaludables, el uso del vehículo o automotor, es decir, usar como las bicicletas cuando sea posible para evitar menos contaminación. La lluvia ácida huele, se ve y se siente igual que la lluvia normal. El daño que produce a las personas no es directo, es más inmediato. El efecto de los contaminantes que produce esta lluvia ácida y que llega al organismo cuando éste lo respira afecta a tu salud. La lluvia ácida es una forma de contaminación producida principalmente por la industria, pero nosotros como personas dentro de los consumidores tenemos gran parte de la responsabilidad. Es por esto de que debemos ser más limpios y debemos pedir a nuestra sociedad
que haga algo para evitar la contaminación del aire y empezar nosotros como ciudadanos y humanos a difundir esta cierta información.